Ekkán hotá hoité mone hoódde ki hoilé báiyain, Bangla sorkar ite honódinolla Amir sábore dase eri nodibo. Kiyólla hoór ni báiyain? Amir sábore fáñci nodibo, giyai nogoríbo, zibon zabon ziyólo nomaribo. Ar to buzá zar de riya, kiyólla héen hoilé. E híndilla mazé rakíte rakíte, híndilla mazé rakíte rakíte hoóde ucúk óiyore mori giyé, héen hoiyore gorí félai goi. Kiyólla? Teil de beci damicor bútore. E bura Bormar cók uçí de híte arek damic. Cek Hasina bout bála accíl. Cek Hasina thaimor mazé Amire Muhtarom zase dui tin bar zaiyore héntu dabai ucúk gorí aibé de. No buzós, e bura zadduwa Bormar cók uçí de. Ite beci dhoóñr Bormac. Ite zase yar agottú zase Amerikanot táito de. Buijjó niya? Israel loi mili mili ere, Israel or maiyafuain loi mili mili ere, héçe zase Amerikat táito de, ite hettór Bormac, no buzó? Te híte tattú ruh no gamibo din zaiyore ki hoiyé de? Tuáñrar bari góre tuáñra zai faribá. Tor bafor din na dec buli thaijjó niki? Ende monzokka tor galor uore zase, zai, tuáñrar bari góre, tuáñrar ma bafor hobor ziyarot gora faribá, aiyédde bosór zai faribá, en hoiyé de. Aiyédde nosolor modde zai fare no sa, tui ziba goijjós íbat. Buijjó ni báiyain? Te tala homodde ekkán ham goille bái dibo, ki hoór ni báiyain? Báiyaine hoiyé né, tani tuni buzíba. Ekkán ham goille bála óibo de, ki hoór ni? Tumbur lainor mazé zase, Tumbur tuloti giya, ki hoó, custom officer hín tuloti hodún fetul fati niye loba. Hín Bormar border or hañsá, hañsá, hañsá. Ar iyare uore Sammafara asé de. Tumbur or uore Sammafara asé de. Héçe foijjonto tará zase gúre goi. Ikká honó gáñthi nái. Gáñthi asé de Tumburor gáñthi uggúa Bangladecor íba. Buijjó né? Bade Baluhali yót uggúa asé, Tumburor yót uggúa asé. Tóile ítara zase hañsá hañsá héntu zagói. Gúre de eriya. Toi zade sular mazé zodi Folostinor de Israel de zodi gorí faille faida óito. Oi, tuáñra añárar ibáre eri dile, añára tuáñra iín eri diyum. 20-50 zon dóri, 20-50 zon dóri aní aré dóri ar uá. 20-50 zon aní aré zodi eçe felaile, dahá uro bidi gorí aré. Toi añárar ibá eri dile, añára tuáñrar ibá eri diyum. Iín eri diyum. Noóile iínor uore endilla solibo diya. Eçe dhoóñr dhoóñr fattór añára diya foribó. Deká fán gorí bidi gora foribó. Añára no faile mara foribó. Eçe asbidor Bangla gorí hoi. Tuáñra gorí faro, añára gorí no fari. Buijjó né? E kemfor mazé asé de, iínor kessú gorí no fari tará. Hín do, e kemfot, kemfor mazé hoóde Rohingyare zalaibo, falaibo, hín kessú gorí no faribo. Buijjó né? Abbare kessú gorí no faribo de kiyólla, hín baró acór át diya de kiyólla. Ítara háiddo, maiddo, iya, ekké dikké hín bon gorí hoóde kessú gorí no faribo buli hín tar baforttú dedde no. Banglar bura, bura hítar baforttú dedde no, no ni. Te ítara kessú gorí no faribo ni, faille híyan goríye. Hoiyaré, giriyaré, kulo far gorí felai, baade bodda bodda gat fura do. Baade zase fous, fous olla, zase ke ke boibolla, kura no forde héçe do kura do ni di. Ek dinor mazé hoto bar don. Gas urile zase paracetamol ore sair bák gorí ek bák don. Sair bák gorí bañire sair bák gora foribo, baade ek bák diya foribo. Buijjó né? Baade bac goríle ar uá, ahi, ende hízat di fa di ar no, ende hízat di duro diya foribo, inle há, hái faille há, hái no faille mor. Buijjó né? Isa masor adá keñsa diya foribo. Añára zotó háiyore fet tulo fán. Buijjó né? Toi hílla gorí ar zodi daháito buli, oi añárar ibáre eri dile, añára tuáñrar iín eri diyum. Bas. Bodola bodoli eri. Kiyólla tarár bafor dina manúic de no añára. Bangladecor bafor dina manúic no, no ni. Añára asól difens añára gorí de, añárar uggúa guli dana to modot no gorí tará. Ene galor uore hoi, hoi, Bormar giya, oi, oi, en goille óibo niki, rasta, rasta. Uore Folostinor lla bole zan dibolla zar. Arkanor zobinor mazé Folostinor tinare luksan gorí de hítar lla no lamer. Toi hín zan doiya niki, gal maroiya. Bangladecor híno. Te tolla hoidde híyan goríya berai surai. 10-20 zon zodi loizaiyóre héçe bañdiyóre felailé, Sudanir fuaindóre loizai ekkuare, ó ma. Usai dóri loizai, muk bañdí bañdí, fit bara bañdí felai era goribo. Buijjó né? Añára híbare eri dile, añára iín eri diyum. Bas, hotá eddur. Éilla goillé faribá ni? Ar noóile de asé namor dóno dóijjo. No buzó, híkka mazé mari félaibo diya. Buijjó né? Ar noóile adam hozottu riya goribo. Zaga mozin tuli dibo, kintu adam hozottu zaiyóre, tarare átiyaror bari, tátiyaror bari mari héddur liya goribo. Buijjó né bái? Éilla goillé faribá diya. Ín zalem olla zalem toiyar ówa foré. Zalemor muntu alem zaiyóre kessú gori no fare. Tuáñrar ekkán hotá hoó na mui, báiyain. Zibá zalem, híbar muntu areggúa zalem za foré. Tui holla niso gorí di. Zibá alem, híbar muntu areggúa alem za foribó. Kiyá? Alem híba zodi foródde hín zodi zalemor muntu foródde óite gile zalem zodi kessú no sine. Ói, hín foijjé de beggún sóiyi en hoibó de. Étalla alem híbar muntu areggúa alem zaiyóre tíya foródde, foródde hín ki gollot ki sóiyi. Hín dóri fare fán. Imamor fisóttu de asé, bal tíya no fare, giya, anfora tíya no fare, forosgor tíya fore fisóttun, kiyá, golti óile lum hadi fare fán. Te hétalla báiyain, elóm olar fisali elóm olattú fora foré. Ite lekédde hín ki gollot, ite gorédde hín ki sóiyi. Buijjó né? Alemor muntu alem tíya foré. Ite foródde hín ki gollot, ite gorédde hín ki sóiyi. Buijjó né? Te zalemor muntu zalem tíya foré. Ella ite gorédde hín mui yó de goróm, ite limili fuain no óibo. Kela. Héng hoiyaré. Iye tará zeto zalem, zalemor muntu zalemor ham gora foré. Yián kiyá raikkó? Góror mazé zodi 10 fua tákile, 10 fua zodi alem boni zagói, gom manúic boni zagói, manúic hínoré faijja diya ure. 10 zon táki baade yó honó fas nái. Héçe bútottu zodi zora mikká guru dóite gile, eriya zara fa tará matá lal gorí dóite gile, hítalla buli ó 10 zon, uno añc no zon hín ó asé cánti fa, dora. Tui iya híndilla ariya báiyain, añára zodi híntu hozon ani ar eçe golai di faili, miçi fura di faili wa. Toi tará e báfibo mare, inde beci bul óiye bazi ól. Tóile hítarar bou fuainde, hítarar beçi fuainde de asé, tarare thílibo. Ar to mesej diya foribo diri. Añárar híba eri dile, añára iín eri dira. Bas, baiththa zuab. Añár uggwá beci yad aijje bái, kilip dóijje, mazorot bái. Wallahil azim, Bangladeshi koum iín ze októr mazé Pakistan edde Bangladesh halok óiye, 1971 mazé, yá to baró añára noó. Añár dada tarattú, añár baf tarattú fúinni. E Bangladeshi koum iín duniyar mazé ende maincé hoóde hoóde Pakistani gaddar. Wallahil azim, aijja zehón añí Pakistanor porwaric buli noó. Duniyar mazé sobse koumor bútore, Islamor bútore eriya Bangladecor dilla gaddar koum honó decor mazé no táibo. Kiyá, ziín niki baáre neille íinoré tuáñra mafi no faribá. Íine beci dói tákibo faida tulibálla. Ziín Bangladecor zobinor mazé añí baró duibar giyí, ek motto añár walid sábor fúañti geilam, ar motto añí ekela alot geilam. Duniyar mazé Bangladeshi koume nam ki modde cúndor gorí no dhake de. Wallahil azim. Fotiya hoóde yíanor mazé giyé de Fotiya Borma sóitor éçe ekkán fara asé. Borma Dorasa, Fotiya Borma Dorasa, ziyán neka asé ar muúntu ekkán railway station baade ekkán fara asé. Wallahir modde Koksabazaror mazé saiyí Cáñlar Bormaiya, e Fotiyar mazé dekkí Cáñlar Bormaiya, nam ki modde cúndor gorí no hoóde Sudanir fuain. Wallahil azim, halote mojbur, beci perecanor halotor mazé, guccár mazé accílam, gali guloj di. Toi ziín niki 1971 mazé ziín niki Bangladecót alok óiyore jong óiye, étte de asé ziín niki Bangali ókkol, e zenar fuain, kuttar nosolor fuain, Sik edde Hindur nosol ókkol Bormat farailto. Tarár dec báñgil diya. Tarár ziín niki Patán edde Panjabi ókkole ziín niki zena goijjé tarár maáre. Buijjó né? Ín Arkanor sorzobinor bútore góli. Arkanor sorzobinor bútore góli taráre kemon no raké. Ek gór ma tin gór raikké. Kiyá? Añára Rohingya beradori hoddé ín bicí rehem dilala. Bicí rehem dilala añára Rohingya koum. Bicí muhábbot ola koum. Aman cánti saá de koum. E Bangladecir dilla Yuhudi, Israil, ínor dilla no. Eddin ekkán plate ma hána háiye, yián zindigi mone rakíbo, Allar zodi befai goitté, yián etattún dilor mazé ekkán hóuf táke. Bangladeci koum 3 bosór háiyore ya, ar ebbar hotá hoidde. Eriya, tuá Bangali. Sudanir fuain edde neelai diyum. 3 bosór góror mazé hábai. Añáttu uggúa alok, manúic tani boiyé de uggúa baf bera alok eriya kamra asé. E meheman teheman aile táke. Aijja 3 din agottún 3 bosór hái baade. Buijjó né, 3 bosór hái baade añí ekkán duan kúlli, duanor mazé mal hodún said gora forer. Malgín said dito hoi, añí hoidde ekkán zo, ekkán malgín ekkán said gora, zettót hoiyí, añí no hoi, ar manúic asé de, iín ot hoóbai deri, juab diyé de ki hoóbar né? Añárattú gúm fura no óiye, hoóde añára zai no faijjum, dini Bangali. Mottín, yián to demak guli dekké, aijja hotá iín fúniyore zettót añára Amir sábore zettót Bangladecor mazé zettót iín goijjé, Sudanir fuaindóre mo diyala. Nelo. Eçé sudur Bangladeci tuáñrar fura bodda háraf. Nel. Za. Hos loi zagói. Hánkir fuain ókkol. E tottor hánkir fuain ókkol iín. Bangladeci. Ki hukumot, ki pablik, ki government, ki fouj, ki court kasarir asé de iín. Beggín zenar fuain. Añí video fura no, añí no buzíyo. Añí ekkán ekkán gorí cóntoras tontoras hoiyé de, e sirif iín ekkán ekkán endilla buijjí de. Étolla gurufot mazé hoiyé de, ibá ekkán hánkir fuain ekkán gorí ki hoó de ekkán báñgi do, en hoiyé de bái. Wallahil azim, uksum billah, uksum billah, Allaré gawá gorí hoiyé de, ijja matá ibá saf hóraf. Ossá hamot fodda no nili de ijja. Hono dol hoijja diya zaibo, demak thík nai, en hoiré walla gori hoóde hamot fodda no nili de. Ó bazir duniyar mazé Bangali koum ken ettor zena kuror fuain.